Ciupte, ale pogoda. I za gorko. Niech już wróci zima. Ty, ale no Żyleta. Ani jednej chmureczki. No przy tak pięknej pogodzie to nie zostało nic innego, jak ino wybrać się w góry. No dobra, na góry. Pozostało wsiąść w limuzynę spod znaku M3, ale to dzisiaj nie będzie jedyny środek transportu. Dzisiaj i połazimy, i pojeździmy, i popyndalujemy. Braknie tylko pływania, chociaż dymy. Jak na Bronxie. Jeszcze jedno brakuje strzelaniny. Pamiętam, jak się paręnaście lat temu zazdrościło z Bytomia, że Tarnowskie Góry mają takie fajne centrum przesiadkowe, taki fajny dworzec, a my nie. I to było dobre paręnaście lat temu. No i co się do dzisiaj zmieniło? No, nic, dalej nie mamy. Trzeba przyznać, że kolejowy też jest niczego sobie, ale my się kierujemy dzisiaj w tej sąsiedzkiej wycieczce w przeciwną stronę. Do rynku. Tam, Kaś, tam. Wow! Gmina Tarnowskie Góry nie chciałaby mi w przyjacielskim geście podarować może takiej chałupki. Wow! Uchylę wam rąbka tajemnicy. Przyjechałem tak naprawdę, żeby się zrzec obywatelstwa bytomskiego i nabyć tarnogórskie. Nie no, jakby to miasto nie kusiło swoimi urokami, a jest ich dużo, to nie mogę. Kochani, Tarnowskie Góry, miasto miłości i snów. Albo co tak gadali o Paryżu, albo o Radzionkowie? A, to jedno. Tu jest ruch, kurde, jak w Rzymie. Kurde, kusi. Ale nic, twardy post. Czy w tym kaszkiecie wyglądam trochę jak jakiś taki egzotyczny turysta. Nie wiadomo, czy z Francji, z Birmingham, a może z warszawskiej Pragi. Jak tu jest czysto te. To nie ma ani papiurka. Jaki hazok wyszpiglowany. Proszę Państwa, Tarnowskie Góry. Tu się oddycha. Tu dzisiaj będą niezłe jaja, moi drodzy. Widzicie, że nie kłamię. Tu się dzisiaj pojawiam nie przypadkiem. We współpracy z lokalną organizacją turystyczną miasta Gwarków chcę wam dzisiaj parę, to jest ich tutaj bardzo dużo, fajnych tarnogórskich atrakcji przybliżyć. No to, czego tu bardzo zawsze zawiściłem jako bytomianin. Ratusz piękny, końcówka XIX wieku, cegła klinkierowa, granit, herby Tarnowskich Gór, Prus, Donnersmarków, Hohenzollernów. No kurde, na bogato. Proszę bardzo, relikty średniowiecznej studni. No nie próbujcie jednak napić się z niej średniowiecznej wody. Trzeba pamiętać, że wtedy standardy higieniczne były dużo niższe i pito raczej piwo. Nie żeby tego nie szło zrobić tu. Tu już jako, że wiosna w pełni, kawiarenki zaczynają otwierać swoje ogródki. A trochę tu tego wszystkiego jest. Tu jadłem jedne z lepszych żeberek. Trzeba będzie sprawdzić, czy się nie popsuły. No, Tarnowskie Góry w końcu, prawa miejskie. Tam się wymienia kilka dat, ale 1526 to jest kupa czasu. Może to nie jest tyle, co Bytom 770, ale to jest bardzo dużo. I też ciekawostką jest taką, że Tarnowskie Góry, pomimo że młodsze, to już można znaleźć takie opisy XIX-wieczne z pierwszej połowy XIX wieku, że były od Bytomia miastem lepiej rozwiniętym. Chociaż to Tarnowskie Góry należały kiedyś do powiatu bytomskiego, do którego należały nawet Katowice. To są takie opisy, że tu już były murowane chałupy, piękne kamienice,
a w Bytomiu jednak jeszcze drzewiadne chałupki. Także w tamtym czasie to mniejsze Tarnowskie Góry jednak się wybiły na prowadzenie. W dużej mierze dzięki oczywiście przemysłowi wydobywawczy. Kopali, ale nie tylko węgiel, bo zanim zaczęli kopać węgiel, to kopali szczebro, znaczy srebro. W końcu mamy tutaj również zabytkową kopalnię srebra. No i przy rynku, przy tym wszystkim piękny kościół Zbawiciela ewangelicko-augsburski. No i jak wszystko tutaj na górach, ten też oczywiście stary, bardzo stary, bo pierwsza świątynia w tym miejscu to jest gdzieś XVIII wiek. Oczywiście ten nie jest XVIII-wieczny, on taki kształt, jak tutaj widzicie, zyskał na początku wieku XX. W sumie nie, to jest jeszcze wiek XIX, bo w roku 1900. No na rynku na górach nie idzie ominąć Sedlaczka. No i to też jest pieronowo stary budynek, 1526. 1526! Za rok będzie 500 lat, jak jest postawiony. Ja przypuszczam, no w oryginale nie wyglądał tak, jak w tej formie teraz jest. Ale wedle podań tam były goszczone takie osobistości przez te stulecia, jak na przykład Jan III Sobieski, August II Mocny, pani cesarzowa Eleonora. W Sedlaczku chwalą się, że schabowy jest na pół talerza. Musimy to z panem Miłoszem komisyjnie sprawdzimy to. A niech będzie na 1/4. No, nie ocyganili. Ale w tym domu, w tej kamienicy mieści się też Muzeum Miejskie, które nie omieszkam odwiedzić. Okej, no to jesteśmy w Muzeum w Tarnowskich Górach, instytucji, która w tym budynku, w kamienicy Sedlaczka, jest od ponad 65 lat. To, co nad nami, to odkrycie z lat 50., kiedy ten budynek był w bardzo złym stanie technicznym. Pod stropem kolekcja malarstwa zachodnioeuropejskiego zbierana przez księdza Michała Lewka, tarnogórskiego proboszcza. Od jakiegoś czasu nasz nabytek z 2023 roku, obraz o zupełnie innej tematyce mitologicznej, ale namalowany przez tarnogórskiego artystę. Friedrich August Butterweg, bo o nim mowa, urodził się w 1806 roku. W Strzybnicy, dzisiaj to jest dzielnica miasta, wówczas osobna miejscowość. Kolejna nasza sala to wystawa już poświęcona dziejom miasta. Zaczynamy od archeologii, od najdawniejszych epok, ale tak naprawdę w Tarnowskich Górach najważniejsze jest oczywiście górnictwo. Po tarnogórskich gwarkach mamy całe mnóstwo eksponatów. Część z nich prezentowana jest na terenie zabytkowej kopalni srebra, a u nas narzędzia górnicze, mundur, model maszyny parowej ze szkoły górniczej w Tarnowskich Górach. To jest obraz feretronowy noszony kiedyś w czasie procesji pielgrzymek i mamy na nim też trochę Tarnowskich Gór. Te budynki, ci pracujący górnicy, no to są widoki Tarnowskich Gór z połowy XIX wieku. No, można poukładać, można się pobawić. Boże, widzę obejrzeć, że to wszystko dalej działa. Ten najważniejszy z naszych obiektów to jest oczywiście portret hrabiego, a później księcia Guida Henkel von Donnersmarcka, budowniczego Pałacu Świerklańcu, twórcę, no można powiedzieć, potęgi przemysłowej Górnego Śląska, czy współtwórcę, bo jego zakłady przecież powstawały w różnych górnośląskich miastach, ale też poza regionem. Tutaj dalej wypada wspomnieć naszych sąsiadów z parteru, czyli winiarnię Sedlaczek. To przykład tego lokalu, który wpisał się w historię Tarnowskich Gór. Data założenia 1786 uprawnia do tego, żeby mówić, że jest to jeden z najstarszych lokali gastronomicznych w Polsce, do dzisiaj działający. Każdy chyba słyszał, że w Tarnowskich Górach swego czasu przebywał Jan III Sobieski. Faktycznie tak było. 20, 21 i 22 sierpnia 1683 roku, kiedy ten polski władca zmierzał do Wiednia z odsieczą, zatrzymał się w Tarnowskich Górach. Nie dlatego, że było wówczas to jakieś ważne miasto, ale dlatego, że obok są piekary, trzeba było rozdysponować wojska, zapewnić im oczywiście
jakieś miejsce do odpoczynku, prowianty i tak dalej. Jest kilka dobrych obrazów, są fragmenty zbroi husarskich, są też przykłady uzbrojenia tego orientalnego, tureckiego. Pożegnał się ze swoją żoną, królową Marysieńką. No i w nawiązaniu do tego jest ta nasza wystawa z kolekcją Sobiescjanów, którymi też chwalimy się. Oczywiście wystawa powstawała w określonym momencie, kiedy eksponowano te polskie wątki z historii Tarnowskich Gór. My wiemy przecież, że to był tylko epizod, ale no, trudno schować te rzeczy do magazynu. Mapa przemarszu, na której można zobaczyć obok Tarnowskich Gór wspomniane Piekary, Gliwice, inne miasta, które też wspominają tą królewską wizytę. A tutaj loża masońska. Tarnowskie Góry wśród tych wielu organizacji miały też lożę masońską, początek XIX wieku, wtedy została założona. Na początku XX wieku, kiedy przenosiła się już do Bytomia, zostawiła mieszkańcom swój budynek. Dzisiaj w tym miejscu jest Tarnogórskie Centrum Kultury. No i nasz kącik wyznań i religii, bo Tarnowskie Góry od samego początku były takim miastem wielokulturowym, wielojęzycznym, wieloetnicznym. No a na to wszystko nakładają nam się też różne religie, różne wyznania. XVI wiek, Tarnowskie Góry są silnym ośrodkiem reformacji i to ewangelików jest najwięcej. Od wojny 30-letniej sytuacja się mocno zmienia i kościoły są przejęte przez katolików. Później ewangelicy jeszcze się odrodzą, wybudują kościół przy rynku. Ostatnia część naszej wystawy historycznej o mieście dotyka już takich trudniejszych tematów związanych przede wszystkim z wiekiem XX, z I wojną światową, z okresem powstań śląskich, plebiscytu, tej wielkiej zmiany, czyli momentu, kiedy Tarnowic w 1922 roku stały się Tarnowskimi Górami. Więc podsumowując, zapraszamy do Muzeum w Tarnowskich Górach, żeby zapoznać się z historią tego miasta, z różnymi wątkami. Zapraszamy na oprowadzania, zapraszamy na wydarzenia, zapraszamy na lekcje muzealne i na pewno wspólnie poznamy tą historię jeszcze lepiej. Ło kulebele, ależ tu się hica zrobiła. Fu! To po takim pięknym zwiedzaniu, jako że dzisiaj działamy z lokalną organizacją miasta Gwarków, to wspomnę Wam tylko, że jeśli byście się zdecydowali na przykład odwiedzić zabytkową kopalnię srebra, czy kupić bilet na przejazd górnośląskimi kolejami wąskotorowymi, albo na przykład odwiedzili sztolnię Czarnego Pstrąga, albo wybrali się na jeden ze spacerów organizowany w Bytomiu albo Tarnowskich Górach, to będzie Wam przysługiwał taki bonus. Będziecie mogli skorzystać z promocji u wybranych partnerów miast Gwarków w terminie 7 dni od skorzystania z powyższych atrakcji. A jacy to są dokładnie partnerzy, to się dowiecie na stronie www.miastagwarków.pl i też zresztą chyba to będzie jakaś tu podlinkowane. To jak już tak gadamy o tych miastach Gwarków, to może byśmy ich odwiedzili. A mają bardzo fajną siedzibę. Przy takiej pogodzie, jak się tak łazi, to jest taki klimacik trochę, nie? Byście powiedzieli, nie wiem, tam Florencja. Nie wiem, tak wymyślam, w życiu tam nie byłem. Ale to wiadomo, że lepiej, bo to nie jakieś tam Włochy i no Górny Śląsk. No, a propos starych chałup, Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej 1598. Super jest to właśnie, że mamy tutaj tyle aż tak starych budowli, gdzie na przykład w Bytomiu najstarszy dom miejski, który jest przy rynku, przy Webera, no to jest datowany gdzieś tak na XVIII wiek, druga połowa, czyli 1700 coś tam, a tutaj to już 500 lat temu na górach tańcowali w Onyksie. To można, że przesadził akurat lekko. Tu za mną, gdzie widzimy taki oryginalny monument, stała kiedyś synagoga. No oczywiście, jak kojarzycie, Noc Kryształową została niestety, tak jak i synagoga bytomska, zburzona. No a tu już nam się wyłania, wow, tu jeszcze pachnie farbą. Tu jeszcze pachnie nowością, czy nowością i starością jednocześnie. To jest pieronowo starochałupa. Budynek, przed którym się znajdujemy, jest aktualnie siedzibą lokalnej organizacji turystycznej miasta Gwarków w Tarnowskich Górach i dopiero co został oddany do użytku, bo jest użytkowany dopiero od marca tego roku. Wcześniej był tutaj bardzo gruntowny remont
gdyż w budynku znaleziono piec chlebowy z XVI wieku, także rodowód tego budynku jest dość długi, co zresztą widać po fasadzie, gdyż odsłaniając tynki wcześniejsze udało nam się odkryć i kamień, i cegłę, które świadczą o długiej historii tego budynku, a teraz pięknie odnowiony zdobi część Tarnowskich Gór, zaraz przy placu synagogi, także jesteśmy w samym centrum miasta. To ja zaproszę teraz do środka, pokażę jaką mamy tu perełkę. To właśnie wspomniany XVI-wieczny piec chlebowy, który mamy nadzieję niebawem udostępnić. I mamy już plany związane z pieczeniem w naszym miejscu, więc trzymajcie kciuki, żeby chlebki z Tarnowskich Gór pysznie smakowały. Nasz budynek skrywa więcej ciekawostek. Zapraszam głębiej. W naszej piwnicy, która była wcześniej zasypana, możemy odnaleźć nawet galenę, więc mamy tutaj cząstkę srebra. W Srebrnym Mieście. W Srebrnym Mieście, oczywiście. A jak już żeśmy tu są po sąsiedzku, to tu też przy placu synagogi mamy dworek Karnal, czyli chałupę, w której to pomieszkiwał sobie pan Rudolf von Karnal. A że skojarzycie, że jest na przykład szyb Karnal i ogólnie gdzieś się to nazwisko przewija, no ale to dobra, fajnie, Karnal. Ale co to był za hop? Rudolf von Karnal to był inżynier, geolog i przede wszystkim dyrektor Wyższego Urzędu Górniczego we Wrocławiu. Pan Karnal się urodził w 1804 w Kłodzku. Przemysłem ogólnie szeroko pojętym górniczym spotkał się oczywiście bliżej swoich stron rodzinnych, czyli w okolicach Wałbrzycha. Potem się wyuczył, wybildował w Berlinie i przybył tutaj do Tarnowskich Gór. I przez wiele lat swojej pracy tutaj przyczynił się bardzo dla rozwoju nowoczesnego przemysłu wydobycia węgla i na Górnym, i na Dolnym Śląsku. No a oprócz tego ponoć był bardzo towarzyskim, takim gościnnym, fajnie usposobionym gościem. Pisał też poezję i stworzył też na początku XIX wieku piosenkę Tarnowitzer Glücklein, czyli Tarnogórski Dzwoneczek, która się stała, można powiedzieć, swojego rodzaju hymnem górniczym, co znany był nie ino tu w Tarnowskich Górach, albo na Górnym Śląsku, czy na Śląsku i nie tylko nawet w całych Niemczech, ale była śpiewana na całym niemieckojęzycznym obszarze językowym i została przetłumaczona również na język polski i przy różnych okazjach jest śpiewana tutaj do dziś. Myśmy odeszli tylko kawałek i tu przy kolejnej pięknej budowli sakralnej mamy, moi drodzy, zabytkowy dzwonek gwarków tarnogórskich z XVI wieku. No oczywiście nie całość jest z XVI wieku, bo wieża, dzwonnica jest starsza niż sam dzwon. On wcześniej też znajdował się w trochę innym miejscu. Tutaj został przeniesiony w bardziej eksponowany plac. No ale co to takiego w ogóle jest? Takim dzwonem po prostu ogłaszano początek i koniec szychty. Co grubiorze słyszeli dzwon, zjeżdżali na dół, potem dzwonią na fajrant, wyjeżdżali. Mało tego, z tego co wiem, to ten dzwon dalej normalnie jest na chodzie i przy różnych okazjach tutaj jest dzwonione. Dzyń, dzyń, dzyń. Pożykane, dychnięte. O, to jeszcze nie jest koniec wycieczki. Jeszcze jest mocny punkt programu. Tak jest, zgadliście. Sklep spożywczy. O, dbajcie o siebie. Bych was zapomniał. Przystanek Muzeum Motoryzacji. Byle się ino nie roztrzasnąć. Co można zażyć luksusu, proszę, po pańsku, drogą rowerową, jak król, czy coś. Ponoć jeszcze wedle mapy 2 minuty i powinienem być. Wygląda na to, że chyba dotarłszy. Żeby nie tak wszystko naraz i żeby ten film nie trwał 3 godzin, robię tutaj tak zwany cliffhanger. Dziękuję Wam za uwagę. Muzeum Motoryzacji zwiedzimy w materiale kolejnym, także zostawcie łapę w górę,
Zostawcie jakiegoś komentarza. Odwiedźcie też stronę lokalnej organizacji turystycznej miasta Gwarków. I co? Czymcie się, patrzcie tam jako i korzystajcie z pogody.